Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem aziz kardeşlerim. Bugün şiraşuda sizin bilen ata-analarga karata balalarının hürmetlerini көрсөтүү турында bir neçe söz aytып ötesi kelgen idi. Başlar idim min Allah Teala'nın sözü bilen. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayta Bismillahirrahmanirrahim ve qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. Rabbıgız fakat аңгана ibadet iterge koştu hem ata-analarınızga hürmet көрсөтүү buyurdu. Bu ayet-i kerimde Allah Teala birinci dereceye koya ibadetini hem bir Allah Teala'nı ılılav, аңга bir nidi tin koşmuşa şirk etmew hem mine şuşı tevhid manaсын algandan son Allah Teala etiyenilerini de iske ala. Demek etiyenilerge hürmet көрсөтүү, alarını ılılav ikinci derecede bulup dura. Tevhid manasından son. Hem şul ayette Allah Teala devam ite, eğer de birisi yaki ikisi ılı yaşka jitse, alarını hürmetle, hatta uf sözünü de eyte görmedi. Yani Allah Teala bizni tuya, uf eytüden de, başka neseler bigrek de haram bulup sanala. Tavuş ko'tarib сөйләшү, kışkırışuma, Allah saklasın, nindidir talaşu ya suğup jiberüme, andı gameller bigrek de haram bulup sanala. İyi, eti eni her kişinin turmuşunda ılı urun ala jireginde. Hem bunu unutmaska tiyir biz. Peygamberimizge İbn Mas'ud sahaba kelip sırav bire. Allah karşında en siyikli nindi amel dip. Peygamber cevap bire sallallahu aleyhi ve sellem vakitinde okılgan namaz. Anları nerse dip sırı İbn Mas'ud. Peygamber ayta sallallahu aleyhi ve sellem etenilerge hürmet ılılav. Ne bu Peygamberimizin de aytkan sözünden köre biz iyi eteniga zor ılı hürmet bulurga tiyir. Bizim bugünkünde көрерге ya işitirge туры килә türlü vakıgalar, türlü haller. Кайбер гаиләләрдә әтәниләргә хөрмәт юк. Балалар талый пенсия акчаларын ya картлар йортына алып барып урнаштыра. Bu barысы да йөрәкләрнең катылындан, иман нуры булмаганлыгындан, тәрбия күрмәгән әтәнигә нинди Qaraş bulurga tiyiş anlamayan kişilerine anışlı. Peygamber şulay ayta sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada ok Allah Teala gazabın kursete iki türküm kişilerge. Birisi ol zalimlar yani kişilerini rencitken, ikinci kim atanaga hürmet kursetmeyen etiyenisin rencitkenlerge Allah Teala bu dünyada ok gazabın bire ala. Bu hadis El-Bukhari jintığında kitirile. Etiyeniler de bugünkünde özlerinin ulu yaşına yani kartayan kınına hazırlık kuyurga tiyişler balaların üstürgende etiyenilerge nindi hürmet көрсәтергә hem de mine şuşu dini bizde bulgan ulu məğnələrini balalarının jireklerine urnaştırga tiyişler. Çünkü dünyaya balanın kili ol Allah Teala'nın zor buləği bulup sanala. Allah da Kur'an-ı Kerim'de bu haqda ayta yahabu limen yasha inasa ve yahabu limen yasha zukur. Allah Teala tilagənənə buləğ etir birə qız balanı akımğa tili ir balanı buləğ etir birə. İyi. Balalarının dünyaya kili ol zor bir nimet hem buləğ. Hem mal vel banun zinetu hayatid dunya ikinci ayette Allah Teala ayta mal bilen balalar bu dünyanın zinnetidir. Mine şuşu buləğni hem şuşu zinnet itirip durgan dünyada balalarını biz matur etip terbiyelep üstürge tiyizbiz. Anları kartayan kıdında ukınış halga
төшмәс өчен. Бу дөньяга адәм баласы каян килде, ни өчен килде һәм бу дөньядан соң ахират бар, олы сынау бирәсебез бар икәнлеген балаларга бала чактан өйрәтеп тәрбияләсәк, ул вакытта иншалла безгә хөрмәт тә булыр. Шуңа күрә, әмма ләкин җөрәкләрендә иманлары булмаган, ул вакытта җөрәкләре каты була. Ул җөрәккә иман нуры да керми, ул җөрәктән тәүбә дә чыкмый. Әтиәнигә уф дип әйткән дигән аятны аңа укысан да, ул аны аңламый, ишетми. Монда икеләтә. Ягъни балаларыбызны тәрбияләп үстергәндә матур итеп тәрбия биреп үстерик. Һәм дә үзебез дә әтиәниләребезгә олы яшькә җиткәч хөрмәт күрсәтергә тиешбез. Онытмыйк җәмәгать, барысы да бу сынау йорты һәм Аллаһ каршында үзебезнең тотылышыбызны, әтиәниләребезгә карашларыбызны дөрес күркәм, матур холыкта булырга тиеш икәнлеген. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи